Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi inam sunga lamkai ho mithah lou tampi aum nalai ti ihin sei diu ahin. Mi tampin tuni ithusei ho hi angainom lou tampi ihung um diu ahi. Ajeh chu adih ngen ihin sei got diu ahin. Adih lou isei lou diu, adih ngen isei diu, ithemmona ho ihin seidoh diu ahi. Chule Kuki chate hin tuni chan geiya hitia hi pan ilah jing uva ahile, imasang hinkho hi itobang ham ti pa jong hi ihin vet got diu ahi. Hiche chungchang ho jong ihin sei diu ahin. Kuki chate hitia ikivaipohpeh uva, hitia hi tohgon inei jing uva, imelma ho lethuh louva, eiho le eiho kikah a hitia ihat uva ahile, imasang diu chu itobang ham tunia hi ihin seidoh diu ahi. Chule mi tampin tua hi akoi akoi hijongle gadong leu chun, hinge ahi e, ahi e iti soh kei diu ahi. Hiche chu ipi ham tile, Kuki chate hi gal inei phat le ikitoh uvin, nang Paite, nang Simte, nang Thadou, nang Vaiphei ti, nang Hmar, nang Mizo ti umlouvin, ipangkhom thei uvin, gal inei lou tengle eiho le eiho ikina jiuve tia jong hi mi tampin hiche i accept u chu. Gal aum tengle kitoh te, gal aum lou tengle kitoh lou te. Na, mi atamjon i accept u chu. Tunia Kuki Channel family hon project kineina a pan hin la ho ho hin dong leu chun, dih poi, adih poi ti diu chu. Ahivanga tunia hiche video hin ve a, igam inam a dinga pan la nom lou ho hi dong leu chun, hinge ati diu chu. Ipi jeh ham tile, eiho hi kangkang a kisei ho hi ingai lou piu. Hitia lungset tah a thu akisei tengle mi kinoise chu. Na, mi kinoise. Min Pathen in lungset tah a Kuki chate hiti vo ti jongle kitoh nom lou chu. Ahivanga gal aum a ihung thi uva, thisan naisan ihung kai teng ule bou ikitoh jiu chu. Ipi jeh ham tile, mi louchal te, mi sei ngai lou te, ama a kiletsah te, Kuki kiti chu ama changa kiletsah imacha hilou. Ahivanga akiletna kiletsah, akithupisah tina hi chu. Hiche mi jousen i accept diu katahsan e. Tunia hi news ho jong ivetna hile ve leu chun, Meitei thingnoi ho amat ho chu tuhin a case umlou helin alhadoh gam tauve ti ho jong hi mu ahin, pohnat um ahi, hiche ho chungchang hi ivetna hile. Kuki le Meitei kiboina sunga hi Kuki chate jong ijat ham khat amat u ahi. A case jong hoitah a solve thei lou, a evidence jong umlou, ngohna abol uva amat u tampi um ahin, tuni chan geiya koimacha hi nomtah a Meitei ho banga hitia mi 12 a case bei hela, achungchang thu kisei lou hela, ahin lhadoh um ta am, umlou ahi. Tuni chan geiya koima hitia hi free tah a hung kilhadoh umlou ahi. Meitei ho um ahitai. Hichea jong hi ihet u ngai ahi. Ipankhom u le ipankhom lou hichea jong hi het thei ahi. Akisei sih le, hiche boubou nasei e ahiloule, hiche hitin aumin, khuti aumin, inam genthei hahsatna, sum le pai donna kinei a, igam, inam hahsatna, ei inchen semna inei lai seuva hiti diu ahi. Tunia hi lamkai ho mit hah phat ahitai kati nomin ahi. Ilamkai ho jong amit u hah nailou ahi, tuni chan geiya hi. Hiche ho hin ei lamkai uva, amit thumin, amit cho in, ei lamkai ahile, mipi chu amit cho ding mong, ahile, kohu a lha ding mong chu la. Tuni chan geiya hi, lamkai hiche tobanga kaseina hi umkhalou ahin, advice tobang tai ma, hitin pan laute, hitin pan laute, akoi koi hijongle akiphone in. Na, vel ijat jat ham khat akiphone in. Ahinla akisei in koiman ijui pouvin. Adehset a Kuki Inpi kim sunga um ho jouse, nabonchauva tunia hi direct a Meitei hon open letter ahiloule challenge abol tobang uva chu tunia hi Kuki Inpi jong challenge kibol ahi. Ikidou nau hi Meitei ho toh ihung kiboi nau kum 2 val ahitan. Kum 2 sunga hi nasatah a ana kisei in ahile separation day. Na, Separation Day ihin manpiu chu. Ahivanga tunia, KIM khun ipi koudoh ham, hichea khun Separation Day koudoh ham, akoudoh lou ahi. KIM kiti chu achaina pen hi Manipur chu. Manipur kadei pouve tia tunia separate administration idel u hilou ham, ipi bola hitia hi mipi kijou lhep lhep jinga. Mi tampin ihet diu khat chu tuni chan geiya Kuki Inpi akiti tengle kisonpi mama. Kuki chate a dinga government pi khat ahi tia jong hi kila a kisong mama chu. Ahile ipi bola i government piu chu hang theilou ham, ahilouleh hat theilou ham. Tuni chan geiya hi ui gucha banga ipi bola hitia hi um dot dot nalai ham ti ahile, ihet thei diu khat chu amit hah lou ahiuve. Mipi jou lhep uva, Separation Day imanpi uva, amaho kiseparate lou chu, hoilaiya chu khantouna, machalna um ding. Hiche ihet them u ngai ahi. Kuki Inpi hin ijat ham khat asuhkhel um ahi. Hiche hoa jong hi akisuh dih thei louva, amipi hitia hi kokhuh a puilut lut ni angai le chun igenthei nau hi hung sang ding ahi ka nam mite ho. Tunia Kuki Inpi keu ahipoi. Kuki nam sunga CSO ho kiloikhomna ho jong veuvin hichea hi Manipur, hiche Zo ho chu. Na, Zo, Kuki nam sunga Zo ho hi chu. Zo Student Association lah a lamkai hon press release condemnation ahin bol nau chu. Hichea condemnation abol u hi ipi ham ti ahile, jan hi a chu Vice President, External ZSP Headquarter, ama hi ana suhgenthei u, check abol uva, ipi ipi ham abol uva, hitia chu, 37 Assam Rifle hon kicha tah a alhau chu. Hiche chungchanga hi 48 hours sunga 37 Assam Rifle hon ngaidamna hung kithum lou uva ahile phalou ding ahi ti hi ahin sei u chu, hichea hi gave lou chun 48 hours hiche incident chungchanga ngaidam ahin kithum diu ahi. Hiti maimai a hi ka nam mite ho ahin thum pouvin ti. Meitei ho vang hile chun athum maithei u ahi. Ahinla tunia eihon hitia hi press maimai a na itoh uva ahile imacha koukau lou ding ahi. Hi letter mong mong u jong veleu chun Manipur khu la. Hiche khu koin nahsah ding, hiche langa Gangte Student Organization hon ahin so nau jong hi gave kit leu chun Churachandpur. Churachandpur chu koi ong. Hiche Churachandpur hi hoilai hia. Meitei ho lengpa min hi bou chu. Hiche ho nasan gei jong iga ja. Hiche langa hi Kuki Student Organization ho gave kit leu hen Churachandpur district. Hoitah a sim leu chun jachat a um a um ahi. Separation Day iman tau. Separation Day iman jou ban uva jong separate administration kithum a. Jachat a um e sei ding jong hina, langkhat a igel a hile. Separation Day kiti a meaning kihelou kimang. Aban le, separate administration kadei uve ti a meaning kihelou. Separate ihi tauvin administration ikisem u angai ti jongle tuni chan geiya hi central government toh kihou ding. Central government in packing hoitah a ahin bolpeh a, administration chu eihin peh ding. Ahilouleh tunia KSO lamkaipa chu, tunia hi nang Kuki chate a dinga CM nahi ding ahitai. Hiche chu administration ahi, ahin ti ding ingah u ham. Ahilouleh Zo sunga, Zo Student Association lamkaipa chu nangin hichea hi Manipur natuh det jing jeh in nang lamkai ding nahitai tia eipeh ding ingah u ham. Thil hi thalchang nangin ekechang kichoi in lang, kartus a thun in lang kap kap jongle chun ginglou ding chu. Hithei lou chu me. Thil hi akitoh um chu. Kartus chang chu kartus a kap ding, ekechang chu eke a kap ngai chu. Hiche tobang khat chu ibol u hi. Tunia hi ivetna hile Churachandpur kijang nalai. Meitei ho hi eiho dinmun a ding u hen lang, eiho hi Meitei ho dinmun a kiding le, tunia hi ikichai diu ta chu. Lamlen ikhah tanpeh diu, neh le chah jouse ikhah tanpeh diu, matah a surrender kibol diu ta chu. Igam ho hi hoitah a um diu, genthei tah a i lha diu, boycott i bol diu, i government jouseu hi i khah tanpeh diu, amahon government thah kitun uvin tin, administration atum beh a koiman recognize bol hih jongle kibol uvin tin, government, shadow government matah a kiphudoh diu ta, eiho kum ni lang hita. Khat le khat kikah a, UPF jong, Zomi, Kuki, ga um kit nalai chu. Hiche chungchang hi next video le in sei diu ahin, mi tampin request na in bol uvin, UPF Zomi hon lekha ahin thot ho jong chu nin thot sau sau jeng uva, atam lheh jeng tan. Akibang ngen dimset na hi ahung in, hiche chungchang jong hi kahet nom e ti hi dimset i um uvin, hiche chungchang jong hi, asei chetna next video teng le hin nei u hitin, ahilou vai le Kuki channel langa chu hin sei u hitin. Hiche chu nahet nom vai le UPF le KNO bou i nei u ham iti ai le tua hi UPF jong hi central government in, UPF le KNO ahin kou va ahile UPF jong ni hung kiso pai kit jing. Hiche tobang meimei hi, ihiuvin. Hijeh a chu hiche chungchang ho jong hi i hetthem na diuvin i hin sei diu ahin. Hiche ho hi kiseidoh nom lou ahin, ahinla amahon press release type ma ahin boldoh phat uva chu mipin i musoh kei uva ahin. Hiche chungchang jong chu hilchetna hin bol u hitin. Tuni a hi, education tile hen. Tuni a hiche kaha seina lo pen chu adang ahipoi na. Inpi lamkai ho chu lekha helou ahilou le hiti khuti ti jongle kilom e, ahinla student langa leader ho hi lekha them ngen ahi ding katahsan in. Tuni chan geiya ahile i movement toh kibanga na i toh phat u hilou, i het letter uva hi ipi bol a, Manipur i jah uva, Churachandpur i jah uva, hitia hi Meitei ho mina hi, i kithang-at tah a hi het letter i manchah uva, mun tina i theh lele nalai u ham ti jong hi kaseidoh nom in, i het letter khel u jong hi hahsa mama jeng dan a, i gel u ham ti jong hi kaseidoh nom in, ahithei le bon registration number ho jouse jong hi abona kikhel phat ahi. Hiche ho hi Manipur government noiya register kibol, Manipur state noiya register ahin. Ahinla tuni a hi eiho hin Manipur government noiya ka um nom tapouve, separate administration kadei tauvin, keiho atuma kivaipoh uvinge ti ahin. Akhuti ahile chun Manipur umna jouse i suhmang diu, Meitei product jouse i suhmang diu, Meitei government jouse i khah phat u hilou ham, tuni a ipi bol a hichea hi, PO Churachandpur, Manipur ti ho hi i jaosah nalai u ham ti jong hi kaseidoh nom e. Meitei ho bon alunghan u le, India gamsunga cheng jongle India flag jong ahal jeng u. Hiche tobanga khu lungngam tah a i pan phat u hilou ham ti jong hi kaseidoh nom e. Hijeh a chu hichea student lamkai ho hi aching athem, lekha them ngen, lekha he ngen ihi diu katahsan in, ahinla tuni chan geiya i mit i ha lou uva, hitia hi eima leitol bou i vetvet jeng uva, khosung lang i vetdoh theilou pau hi kidang akisa in. Hijeh a chu i khohei, i mit hau hin Kuki chate masang ding, amasang langpi jong i vet u ngai ahi. Tuni a i dinmun, i khopi mun seh seh hi vet ding ahipoi. Na kengpi mong bou na mu pha ahile, iti nam na lamkai thei ding ham ti jong hi kiseidoh nom ahi. Lamkai khat ihi a, i jat mi, i student chanpi, i tribe sunga student chanpi i lamkai ding ahile, i masang langpi i mu ngai ahi. Lhangvum langpi i mu ngai ahi. Khuti louva chu i nam i hitia hi i lamkai uva ahile, i boi diu ahi ka nam mite ho. Kuki Inpi Manipur ho, ichan ham khat na akisei in, tuni chan geiya het letter nasan jong akhel thei pouve. Manipur, Manipur tia mang uvin ahinla, mipi jouse ajou lhep uva, Separation Day amanpiu chu. Amanpiu va amahon ahet letter a Manipur kimang nalai. Hiche chu hoilai a chu Separation Day iman u aum ji um ham ti jong hi tunia ka nam mite hon ihet diuva ihin phondoh u ahin. Chule tu chunga hichea NIA in press release ahin bolna jong hi Kuki Inpi hon donbut kit hih vet tau. Ipi jeh inem itile athu hi ina simsoh kei diu tahsan in social media a jong thang jenga ihin theu ahitan. Ihin the jouva jong tuni chan geiya hi kingah ahin. Janhi a hiche NIA ten press release ahin bol u ahitan. Tuni chan geiya hi Kuki Inpi a kona jong donbutna imacha kimu nailou ahi. Hichea amahon aseinauva hi insurgent atiu chu thingnoi mi thum akiman e. Hiche ho hi Manipur Security Force ho case a kiman ahi, atiu chu. Tichu Manipur Security Force ho attack abolnauva hi amaho hi lamkai ahiuvin. Hiche dungjuia chu NIA in amaho hi kiman ahi tia hi hilchetna ahin bol u, press release ahin bolnau hi chu. Hichea hi isimsuh kitna hile, hichea hi mi thum kiman ho hi IRB Battalion, Indian Reserve Battalion ho attack bol a, 17 January 2024 a, hiche attack na a hi kiman ahiuvin, hiche a akhatna a hi ahile, Pu Thangminlen Mate, ama hi resident of Tengnoupal District, aban le member of the Kuki Inpi Tengnoupal. Na, Kuki Inpi Tengnoupal, KIT leader insurgent ahi, ti chu, insurgent group ti chu. Ahile KIT te chu insurgent group hitau ham? Kuki Inpi Tengnoupal te chu thingnoi hitau ham? Ipi bola tuni a hi Kuki Inpi in hiche donbutna ipi theilou ham? Kuki Inpi Manipur te chu Manipur ahi jeh uva pi nom lou va hijongle, Kuki Inpi Tengnoupal te chu ipi nabol u ham? Na Inpi chanpi, na spokesperson u min namatpi a, na group jeng u jong Kuki Inpi kiloikhomna khat, Kuki Inpi Tengnoupal, tuni a hiche NIA ten insurgent group ati pau hi, hiche nasana jong hi donbutna ipi ngam lou u ham? Hijeh a hi iboi u ahi. Eiho hi min anop nop ingo jongle hitia accept ibol jeng u le, tuni chan geiya hi Kuki te hi ipi ipi isoh tauvam, illegal migrant ahilou vaile, Kuki militant, narco terrorist, tua hi Kuki Inpi jong insurgent group hita chu. Achaichaina le terrorist group jong hung soh mai thei chu. Hitia hi donbut ngai ahi. Tunia ilamkai hovin hiche ho imudoh ji lou ahilou vaile hiche ho hi ikihetmosah ji pau hi phamo akisa in, Kuki Inpi Tengnoupal hon jong hoitah a igel u ngai ahi. Aman Kuki Inpi a dinga Pu Thangminlen Mate in nasatah a Kuki Inpi Tengnoupal ana pan laiya, spokesperson ana kimat masanga, Kuki Inpi Tengnoupal ho min chena pen le Kuki Inpi Tengnoupal ho min ahetna jong hi Pu Thangminlen jeh ahi kiti jongle kiseikhel lou ding ahi. Adang ho hi khutitah a kihe behseh lou nahi bouve. Thu nasei u jongle koiman anahsah poi, inampi a dinga phachom jong naseidoh kha pouve. Ahinla Pu Thangminlen in function umna ho jouse a thu ahin sei popo vaile, mipi jousen, a mipi Kuki chate jousen kingainom ahi. Hiche adih e kiti ahi. Hiche tobang hi tuni a hi eimatpi kit uva kithipchet Tengnoupal District sunga Kuki Inpi ho tuni chan geiya imacha ahamdoh jong um nailou. Meitei ho bang chu gave leu chun sepai ho gari ahal u toh, a police ho gari anung del u toh, lamlen atinpeh u toh, pang jeng u ahin. Hiche tobanga chu min a leader khat amat tengle, hitia chu pan alah u ahin. Tuni a hi eiho hin, hiche lang side na jong hi gave kit leu chun noi langa, mi ni teni jong hi Pu Kamginthang Gangte, ama ahin, ama jong hi Kuki National Army angoh u ahi. Ahile tuni a Kuki chaten SoO ikisonpiu, SoO extend bol ding, hiti ding, khati ding tia government toh talk ithum uvin. Min ilamkai khat imatpi jongle hiche chungchanga jong suhthenna jong umlou. Ahipoi tia gakikumna ho jong umlou. Hitia hi min eingoh ngohna hi accept ibol bol jeng u hitam ti jong hi akidong nomin. Alangkhat na hichea Pu Hentinthang Kipgen, ama jong hi ahi kit in. Ama jong hi volunteer group ma pang ahi ti. Volunteer chu thingnoi ham, ipi bola amat u ham? Na, tunia i volunteer ho hitia hi kimana, ahile volunteer ajat jat group jat chom chom i um hoilom, KVV, KKVV, ipi pi Eastern Block, ipi pi Block itiu ham, hiche ho jong dimsetna aum a, tunia ipi bola ahile I volunteer min a min i lamkai khat hita amat na hile, koimacha ki-eudoh lou, ki-accept soh kei kit jeng ham? Jachat i um behseh uve ka nam mite ho. Hiche tobanga hi na i toh jing uva ahile, i nampiu hi kokhuh a i puilut teitei diu ahi ti jong hi ka seidoh nom in ahi. Aban le hichea hi gah ve leu chun tunia i topic u chu ahitai. Arambai Tenggol narco terrorist thingnoi ho hi, tua hi mi 12, mi 13 lang amat u ahin, ahinla mi 12 ho hi a case bei a janlhah a chu release abol tauve ti hi chu. Hitia hi mi, police hon amat u hi chu amaho jong hi kiphinna a, gari hal ahilouleh mi that mi kap a case nei soh kei a amat u ahivanga tunia hi, imacha case bei, imacha case um talouva hitia chu, baicha khenna, Meitei ho nasatah a hung kiphin tahtah uva ahile, a police ho jong kicha uva, a sepai ho jong kicha uva, hitia chu ana lhasoh u ta, ana lhadoh. Alhadoh uva ahivanga chu a leader pau tuletua Arambai Tenggol hon ana mat pau Kanan Singh kiti pa hi. Ama hi akisei dan a chu Arambai Tenggol lah a hi Army Chief ahi ti ahin. Army Chief amin sehseh a jong hi ichan ham khat government dou a pang ahi, thingnoi ahina chu kicheh tah a um ahi. Ahinla tua hi amipi, miching mithem ho hin Central Government ho toh ahung kihou le Army Chief kiti chu iti thei ding ham tia, dohna jat chom chom ahin bol phat nauva hi amin hi akhel kit nauva, Fighting Commander ati kit u hita chu. Fighting Commander langa hi alep kit u ahitan. Ahinla ama vang hi masanga pat na hi, thal ana joh le a pang, ahilouva ahile thal sop lai lah a hi pang, Korounganba ahin, ahilouva ahile tua Robin ahin, hiche ho loi toh hin kitho a, police camp ho attack bol a, police officer ho attack bol a, thal chomdoh lah a hi case um ahin, hijeh a chu CBI in hiche chungchang tanna dinga hi ama vang hi Guwahati langa ana polut tauve ti ahin, ama bou hi ana polut uva adangse hi Manipur Police khutna a koi u ahin, hiche Manipur Police khutna a koi ho chu janlhah a chu ana lhadoh peh kit tauve ti hi ihet them na diuva in sei u ahin. Tuletua hi Robin ahin, ahilouleh Korounganba ahin, amani chungchang a hi ichan geiya Centre in na ahin toh ding ham ti jong hi seithei hitalou chu. Ajeh chu amani sanga neojo pa bon hitia hi amat uva, Manipur pumpi Meitei ho chenna jouse akithin thei ahile chun, amaho hi ama sanga len jong in chu, ahile hiche ho hi hung kiman tale ichan gei ahung gei tadem ti chu Centre Government in jong ngaito khamset asah ahita chu. Hijeh a chu hiche tobang hi ahung lhun ding ahile chun Centre Government jong chu ichan ham khat a kingaito a na atoh ngai ta chu. Akhuti louva ahile chun tua bon Arambai Tenggol Army Chief maimai amat uva ahile hiche chan gei alhun thei ahile, Korounganba hihen, Robin hihen, hin man u hen lang hile ichan geiya kiphinna ahin nei tadiuvem ti pa hi Centre Government jong lunggim a tua hi pan alah ding dan ho jong hoitah a angaito louva ahile hiche maimai a hi amat ding hi tahsan um talou. Ahivanga eiho Kuki chate sunglang hi gah ve leu hen, eiho hi akoi loidoh u hen lang, akoi chu hung man kigo jong leu, eiho maman ikikohmu uva hiche laiya kho um e, hiche laiya cheng ahi e ti a hi isol thu nalai u ahin, eiho le eiho in kipehdoh tobang u ahi nalai in, hijeh a chu eiho chunglanga vang hi hung hahim lheh nalai diu ahi ti jong hi ihet u angaiyin, ahithei ahile ka nam mite ho pankhom phat ahitan, inam sunga hi kol le vai ho jong hi moh lhatsah sah talou dinga, pan hoitah a ilah louva, tua patna hi abul hi hoitah a ikhotoh louva ahile gentheina hi hung sang lheh nalai ding ahi ti pa hi ihet theina diuva igah sei u hintin, tuhin Kuki chate makho a itobang itoh thei diu ham ti hi ihet theina diuvin Israel le Gaza kidouna chungchang ho in sei u hitin, hichea kona chu hin tekah u hitin, hiche isei masang uvin neocha project chungchang gah sei u hitin. Pankhom hatna kiti hi tuni chan geiya Kuki chate hi ivetna hile rally che ding, protest bol ding, iti teng le hin a tribe tina dimset a ihung pang jiuve. Ahinla atah a ihung ti teng le hin alamkai hi, ahin suse ho hi nam sepai kahi, ahilou va ahile, tuni a hi kei tilou va hi, kei thu tilou va chelou ding ahi ti ho loi, akhutna thalchoi ho, hiche ho ahung hi teng le kitoh mona hi inam sunga, tribe sunga kiboina ho ahung um nom jin, milham ho meimei ahi teng le vang chu, mipi ahi teng le ibonchauvin iding khom thei uvin, ipang khom thei uvin, hoitah a ipang khom thei uve. Ahinla MLA hi tahtah, ahilou va ahile, isamsau ho ti taute, nam sepai kahi tia SoO noiya um hen, SoO noiya umlou hijongle thalchoi ho popo, hiche ho ni hi tuni chan geiya adin khom u kimu nailou, kikim keicha a, Kuki chate a dingin hiche thum u hite, ahilou le Kuki chate a dingin hiche bol u hite tia tohgon anei nau tuni chan geiya Kuki chaten kimu kha nailou ahi. Khatvei ihung kiboi uva MLA hon separate administration kadei tauve tia aphon u tilou chu, hiche kalval chu MLA in jong tuni chan geiya hi Kuki chate gentheina chunga central government henga, in hijat sahna dinga thumna akinei in, lamlen ahahsat tah jeh in lamlen semna dinga central government henga crore hijat akithum doh e ti jong hi imacha um khalou ahi. Hiche hi eiho inam lamkai ho vaihop dan ahi ti pa chu mipin jong ihet u ngai ta chu, kum ni val jen hita hi na ihin toh u ahi tah jeh a chu ihet u angai ti ahin, hiche na chunga hi tua hi media team in jong hoitah a pan kilakitna inam sung hi idin khom u angai, ipan khom u, mun khat a ium khom u angai tai. Akhuti lou va ahile ihat lou diu ahi tia hi pan khom hatna tia project kinei ahin. Hiche hi May 30 ni a pat a chu hung kipan a, tua hi hapta khat bou vat ahin, Sunday ni le hin kichai ding ahi tan, ka nam mite ho apang nailou hon pan lau hitin, hiche va hi ipanna thei u, anei tam ten tam toh u hitin, anei lhom hon lhom toh u hitin, atoh nom lou ho jong akitim, teitei kiti deh lou ahi, natoh lou thei ahi. Ahinla nanam nagam a dinga tuni chan geiya nanop nop nasei a, ahinla pan lah ding ti teng le pan nalah lou va ahile nakisihna hung sang ding ahi ti kaseidoh nom in, account number akipe in, IFSC code kipe in, chule min akipe in, India gam sunga um ho dinga GPay, UPI a kona transfer bol thei ho dinga jong phone number ho jong akipe in, QR code jong akikoi in, hiche va kona hi pan ilah jing thei u ahi ti hi tuni a hi, avela ihin sei kit u hintin, hiche va project a pan hinla, sanga chunglanga pan hinla ho hi mi gup, tuni chan geiya hi mi gup aum nalai in, hiche va pan hinla ho Chinkim Kipgen, Haomang Kipgen, Malsom Singsit, SK Lenkhohao, K Tungnung and family, Ngamkhothang Touthang and family. Amaho hi pachat umtah ahiuvin. Project kinei a, Kuki chaten hiche langa hi hahsatna kinei tai. Kuki chate ipan kham kham un pang u hitin, ipan thei kham kham un pan lau hite ti ahi. Tepna ahung kibol cheng le amaho hi nasatah a pan hinla a, alhom thema jong pan hinla lou ahi. Ka gam ka nam a dinga damna thei, hatna thei ahi pou le ti ahi. Aphat chenga hi Pathen mina hung kipedoh jing ahiuvin. Pathen in asanga tamjon phattheiboh intin, asanga tamjo hin pekit dinga jong amaho dinga hi ithumpeh u hintin. Chule tunia pan hinla ho hi gave leu chun mi 1000 itiu ahin, tunia hi mi 207 bou in pan ila nalai uvin. Hichea pan hinla akhatna hi ahile Ngahboi Singsit ahin, Letthang Kipgen ani veina ahitai ama hi na. Letthang Kipgen hin amasa a jong chu 300 ana pe ahin, tua jong hi 300 ahin pekit in ani vei. Mi ijat ham khat hijat vei akisei tan, khatvei jong pang ngap louva um laiya, ama hi ni vei jen hung pang ahitai. Lhom jong le hita chu, anei khamkham a hi apeh jing ahin, aban kit le Goulenmang ama jong hi vel ni jen hung pang ahitai. Amasa a chu ama hin kasei khel lou vai le 1000 ana pe ahin, tu chunga hi 500 ahin pe be kit nai le 1500 pang ahitai. Mi tampi vel khat jong pang jou louva um, ahilou le pang nom louva um laiya, Hiche tobanga vel ni ni i project khat sunga vel ni lang hung pang thei ho hi achung uvin avelin kipah thu iga sei kit uvin. Ama keu ahipon Jamkhoning Baite ahin, aman 1000 ahin toh in, aban le Lamning Chongloi ama jong hi avel nina ahitai. Amasa a jong 1000 ahin toh in, tua jong hi 1000 ahin toh le 2000 atoh tina ahitan. Hitia hi apontho ngalngal i nam ngailu mongmong ho hin nivei jong lhom asah u ahi nalai. Khatvei atoh pau chu asit uva avel a double a ahin toh kit nalai u ahin. Hijeh a chu hiche tunia ihin phon nalah uva vel ni ni hung pang ho adehset in nachung uvin kipah thu avelin kahin sei kit in ahi. Abana Lamkhohen Khongsai ahin, T Onpao Haokip ahin, aban le Tinkhohoi Haokip ahin. Hiche ho sese hin tunia pan ahin lah uva, i gam i nam pankhom ding hat ding deina a pan ahin lah u ahin, amahon jong tunia hi i gam i nam a dinga hiche tobanga pan ahin lah uva, anei sunsun ahin tohdohna chung uva hi Pathen in phattheiboh intin, ale sanga tamjo hin nungpeh kit tahen ti jong hi iga seidoh u hintin, tunia ahin toh tam lah a hi ga veleu chun nivei hin toh nu jong kiphalou ahi. Lamning Chongloi, Pi Lamning Chongloi hi ama hi nivei ahung panna ahitan, ahinla tunia update ihin bolnauva jong hi asangpen loiya pang nalai ahi ti jong hi iga hethei diuva isei u ahin, abana tuni i topic ho ana seijom kit u hitin. Jan hi news ho chu ivetna hile, eiho gamsunga biscuit cheng a mana kijoh ho hi ihet diu ahin. Parle-G kiti, hiche Parle-G biscuit ho khu India gam a dinga chu packet neo ho khu cheng nga nga ahin. Ahinla Gaza gamsunga hi neh le chah hahsa kum ijat ham khat sung hi Israel in strike abol khum a, a-in alou ho jong se a, hitia chu relief camp phohbuh ho akai maimai uva hitia chu khosa ahiuvin. Hiche ho hin, hiche India gamsunga cheng a ho chu 2400 in akichoh uve ti ahi. 2400 in akichoh u. Ga gel leu chun ichan geiya hahsa hitam. Eiho gamsunga cheng a akichoh ahin, amaho gamsunga chu 2400 a choh u chu. Ahile, eiho gamsung chu galboi hilou chu. Hahsa lou hel, ahivang cheng a akichoh. Amaho gamsung chu tu le tu a hi neh le chah jong ahahsa, an ahin kidona ho, video ho jong khu, achang chang le social media ho a jong khu, ahin thehdoh jiuvin. Hiche ho jong khu ivet na hile, lainat nat a um dan khu, akhenkhat khu chang louva, neh ding nei louva, nikhat na an ahin hop ho khu, chang louva kinungle ho loi jong um ji chu. Hiche ho khu iga vet na hile, ivo jang na tho hi. Ahinla tunia hi, hiche tobanga genthei ho chun, eiho gam a cheng a man chu, 2400 a ga kichoh diu chu, ingaito ahile, gentheina chungchona, gentheina hahsatna, hitia chu, kibe ahin. Aban kit na chu, hiche India attack ahin bol u, Pakistan hon Pahalgam attack ahin bolnauva jong hi Palestine ho hin nasatah a condemn ahin bol u chu. Hiche tobanga Pakistan ho Muslim achanpi ho, Muslim khat hijongleu, ti chu religion a iga sei ahile Palestine jong Muslim ahin, Pakistan jong Muslim ahin. Ahinla, Palestine hi India in nasatah a kithopi a, aphat chenga neh le chah ding ho hi October lhasih le hin India in ton ijat ham khat hi athah lut ji chu. Hiche Gaza gamsunga neh le chah ho hi hahsa a min ama ama eiho gam banga hi kihol theina jong hitalou, aholna ding jong umlou. Aneh seh seh kibol hita. Sil le chen ho jong hahsa mama ahiuvin. Hijeh a chu gamtin hin kithopina abol uva, UN through a hi, United Nation min a hi, hitia chu kithopina hi agam agam a hi vanleng a kona alhoh uva apeh u ahin. Hichena a hi India ten hitia chu ana peh u ahin, hiche apeh ban uva jong chu atumbeh a hi Parle-G kiti hi, hiche Gaza te jong hin adu mama uvin, hijeh a chu hiche atumbeh a kithot hen tia jong hi, atumbeh a athot u chu, hiche athot pau jong hi free a hop dinga athot u hijeh. Ahivanga chu hichea contract ho chun, a contract la ho tile hen, hichea neh le chah homdoh ho chun akijoh kit u hi chu. Akijoh jeh uva chu tu chunga eiho gamsunga hiche Parle-G packet neocha khat cheng a man ho chu amaho gamsunga chu 2400 in akijoh kit uve ti hi chu. Hiche chu i vetna hile chun agam anam ngailu lou dan a hi umdoh ahita chu. Ajeh chu hibanga genthei hahsa sum le pai holna ding jong nei jou lou u, amun jong um thei lou, itih le kathi dem tia hinkho mang ho sunga, chunga hi amaho mi maman hita chu cheng a man chu 2400 a kijoh uva sum holna nei kit u hi chu. Hiche chu tu le tu a Gaza dinmun i ga sei u ahin, aban le hichea mipi ho ando ho kati jong chu hichea alim neo khat kahin tah in, ga ve leu chun amasa ding kinoto jeng u na. Hichea hi ahat hat chun akilah masat jeng u. Hiche akilah masat ho chun abel ho hi adim dim a kilah man u chu. Ahivang nukhah lang ho hi hung lhom deu, hung lhom deu a, achaina lang ho hi chang ji talou. Hiche bana chu akisil thei behseh um talou u, tui jong hahsa, tui theng don ding jong mu jou lou u. Hijeh a chu natna jat chom chom hin abom uva, Gaza mipi ho agen agenthei u tu le tu dinmun a gal a dinga hi, gal umna hi mun thum mun li aume. Ahinla hiche lah a chu agenthei pen hi tu le tu dinmun a hi Gaza ho le Burma mipi ho hi ahiu ti chu ga het thei diuva in sei u ahin, hiche chunga hi IDF ho tile hen Israel Defense langa kona thusoh abolnauva chu ahile Israel ho Chief Staff Lieutenant General pan aseina a chu ahile, hiche ho hi keiho bol ahipoi. Nangho neh le chah ho sugenthei hi keiho kahipouve. Gal hin pandoh jong keiho kahipouve. Hiche ho hi nangho leader hon sum le pai deichatna a na ahin toh uva, gal ahin pat jeh uva, nangho hita hi genthei nahiuve tia. Aman jong alungset thou chu tua jong hi mun chom chom a video ho khu i ga vetna hile, Israel sepai hon Gaza gamsunga mi genthei mi hahsa ho hi ache le avahna, avah lena hova jong khu amu uva ahile bottle tui apeh u toh, neh thei apeh diu toh hita khu kimu ji chu. Hiche tobanga khu mihem khat in mihem khat chu lungsetna kinei hi chu. Ahivanga a leader ho, amaho gamsunga alamkai ho phatlou jeh a chu amipi ijat ham khat in gentheina atoh ahi ti pa hi, hichea Israel leader pa jong hin phondohna mipi het dinga hichea hi ahin seidohna ho imu u ahi. Aban le tu le tu a jong hi Hamas ho hin amaho thingnoimi doudal a hi group chom khat akisem kit uvin, hiche ho chu Israel sepai ho toh kitho in pan ala khom uve ti ahin, ahinla mabana hi itobanga tohgon ahin nei uva, amaho le amaho hung kijop to kit a Israel ahin ledo kit dem ti vang chu het thei ahipoi, hijongle tu le tu a vang hi Hamas doudal tahtah group aum uvin, hiche ho chun Israel sepai ho a akithopi uve ti ho jong hi thu het ahin, hiche chungchanga i ga seinom u chu ahile, tunia hi Kuki chate jong i dinmun u Gaza ho dinmun hi i hung lhunna diu hi gamla lou cha um ahitai ti hi ka seidoh nom in ahi. Ka nam mite ho i het theina diuva Israel le Gaza kidouna chungchang ho neocha kahin seisau ahin, tunia jong hi Kuki chate gentheina hi i hesoh keuvin, gam nei ihi pouvin, atuma government nei jong ihi deh pouvin, tunia i nam sunga lamkai hon vai nahin hop them lou uva, Gaza gam sunga India a cheng aman 2400 a kijoh ho lamkai ho tobang chu ihi jing diu ahile, i nampin jong hiche dinmun hi ihin lho diu ahi, hiche dinmun hi ihin toh diu ahi ti pa hi i sumil lou diuvin ka nam mite ho kahin tem kit in ahi. Hijeh a chu i lamkai ho hi tuni chan geiya amit hah lou tampi um nalai uve. Min itobanga ngohna i bol u ham, i nampin ichan geiya gentheina atoh hitam, ahilouleh tunia ka thusei doh pa chu ipi kiseina ham ti pa hi hoitah a research i bol uva, hoitah a i geltoh uva, thu i sei u ngai ahi. Tunia Kuki Inpin KIM i kikoi jing nalai u jong hi nasatah a demna kibol ahi. Chule Kuki Inpi natohna noiya May 3 kum seh a iman diu pa jong hi Separation Day tia khelna kinei ahitan. Ahinla hiche separation chu ipi kiseina ham jong kihelou, separate administration jong ipi kiseina ham kihelou dan a, inampi ingol bol uva, cheng aman 2400 a joh dinga, inampi ilamkai kai jeng pau hi, hiche agangthei lampen a ingah diuvin kanam mite ho kahin temin, ilamkai ho jong imit ihah uva, tuni a hi kanampi itobanga gentheina toh hitam, ichan geiya min ngohna inei ham, hiche adih ham adihlou ham, lethuhna pa hi ipeh theilou ham ti jong hi kahin dong nomin, agangthei lampen a hiche ho hi lethuhna ibol diu, press release gangtah tah ibol diuvin jong kanam lamkai ho avelin kahin tem kit in ahi. Tuni Kuki News in seithei ho hiche chan chu hintin, Kuki News in ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.